Мах та ӕрдӕбон куыд загътам, афтӕмӕй нӕ уазӕг нӕм ӕрбахӕццӕ ис ӕмӕ йӕхи цӕстӕй федта хӕсты фыдӕвзарӕнтӕ. Гъер чи у, уый та нын ныртӕккӕ зӕгъдзӕнис мӕ амонӕг Гуыбаты Людӕ Табуафси. Не студимӕ суазӕг кодта Челӕхсаты Кима. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй уый уыди хӕсты зындзинӕдтӕ чи бавзӕрста, Юра куыд загъта, афтӕмӕй ӕмӕ Кима дӕуӕн зӕгъӕм, дӕ бон хорз. Бонтӕ хорз. Ӕрцас хорз бон у, зӕгъгӕ, фарӕстӕм май хӕсты архайӕгӕн уый ма нын дӕхӕдӕг зӕгъ. Хӕсты заман мӕнӕн мӕ фыд О, алцыдӕр вӕййы ахуыссынӕй, кӕд гӕнӕн и уӕд? Хӕсты заман Кӕд гӕнӕн и уӕд дӕ телефон ахуыссын кӕ. Гӕнӕн и ӕмӕ йын арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъынмӕ хъавынц, фӕлӕ уый тыххӕй дзурынц. Абон арфӕйы ныхӕстӕ уый фӕстӕ зӕгъдзынӕн, нырма уал радзурдзынӕн, куыд уыди, уый. Нӕ? Хӕсты заман мӕнӕн мӕ фыд партийы уыди, стӕй дӕлӕ сельхозы институт каст фӕци ӕмӕ председателӕй куыста колхозы. Ӕмӕ партийы бинонтӕ, зӕгъгӕ, Хӕтӕлдонӕй 16 хӕдзары сӕмбырд кодтой ӕмӕ нӕ хъӕуы кӕронмӕ ала акодтой. Мӕныл цыди фондз мӕй. Афтӕмӕй. Ӕмӕ нӕ йом йӕ нымадтой немыц, мӕнӕ уый, мӕнӕ уый, мӕнӕ уый. Мӕнӕй дӕр афтӕ хӕсты заман цастӕ фыстой. Ӕмӕ Кцоев Ким, где Кцоев Ким, немыцаг афтӕ хъӕр кӕны. Ӕмӕ чи зоны, Кцоев Ким фондз мӕйы Кцоева Кимы дӕр нӕ загъта, фӕлӕ Кцоев Ким. Нӕлгоймагӕн хъӕловге. О, нӕлгоймагӕн хъӕловге. Ӕмӕ мӕ иу ус бадавта, иу усы хъӕбысы уыдтӕн ӕмӕ мӕ немыцаджы фындзмӕ бадардта. Вот Ким, вот. Ӕмӕ немыцаг ту, зӕгъгӕ, ныккодта ӕмӕ аздӕхти. Афтӕмӕй нӕ сӕмбырд кодтой, мах цыппар сывӕллоны уыдыстӕм, нӕ мадыл ӕртӕмӕ ссӕдз азы йеддӕмӕ дӕр нӕ цыд, 16 аздзыдӕй смой кодта. Ӕмӕ цыппар сывӕллоны, нӕ хъуг немӕ, нӕ, нӕ фыдымад къуылых, уый дӕр немӕ, афтӕмӕй нӕ немыц сӕ разӕй атардтой. Мӕхер представ дӕлӕ Хӕтӕлдоны бынмӕ нӕ рымбырд кодтой, мӕнӕ Алагиры уылты атардтой, мӕнӕ Ӕрдонмӕ Ӕрдоны уылты Прохладнимӕ нӕ тардтой. Цыма Осети дзыхъхъыскъахӕн нӕ уыдис, чтобы живым похоронить. Ӕмӕ нӕ нӕмгӕ-нӕмгӕ. Ӕмӕ мӕ мӕ мад бафӕллади. Бафӕллад. Хъугыл нӕ сӕвӕрдта, фӕлӕ хъуг дӕр цастӕ, ӕххормагӕй цастӕ тардтаид, ластаид. Ӕмӕ мӕ мад аппӕрста. Кӕмдӕр ма йӕ ды къултӕр бын баппӕрста. Кӕд та мӕ исчи сисид, зӕгъгӕ. Ома цы фӕуыдзынӕ, уый йӕхӕдӕг дӕр нӕ зыдта афтӕмӕй. Ма скӕна уӕдӕ, йе рмӕгуыр дыууӕ ӕртӕмӕ сылгоймаг хъуамӕ скӕна. Ӕмӕ нӕ ӕмӕ мӕ немыцаг систа уырдыгӕй, мӕ мӕ мадмӕ бахаста, ӕмӕ, дам, цӕмӕн аппӕрстай дӕ сывӕллоны, мӕ йӕ ныххоста. Стӕй та уӕд ногӕй, йӕ афтӕмӕ ӕртӕ хатты аппӕрстой. Мӕ та-иу мӕ ӕртӕ хатты систой. Мӕнӕ афтӕмӕй прохладнимӕ тардтой. Мӕ прохладнимӕ нӕ ныххӕццӕ стӕм, фӕлӕ нӕ астӕу 16 хӕдзар. Кӕд гӕды зӕгъын, уӕд уӕртӕ Басаты Борик, уӕртӕ йӕ сельхозы академийы ректор, уый дӕр немӕ уыди. Ӕмӕ нӕ йом скъолайы батардтой. Цыколайы кӕмдӕр, нӕ йӕ зонын точно. Прохладнимӕ нӕ ныххӕццӕ стӕм. Мӕнӕ йом скъолайы батардтой, мӕнӕ мӕ йом фӕдардтой. Мӕ иу бориччы теттӕ сӕрбӕттӕнтӕ бабастой, ӕхсӕз азы йыл цыди уӕд Борикыл. Мӕ сӕрбӕттӕнтӕ-иу бабастой, мӕ иу ӕхсӕвы немыцӕй рахъуызыдысты, мӕ иу хъӕумӕ гуыргур зылдысты, кӕд нын къӕбӕр исчи раттид, зӕгъгӕ. Мӕ сӕрбӕттӕнтӕ та цымӕ кимӕ? Цӕмӕй чызджытӕ сӕ чызджытӕн хъӕлой, уый тыххӕй. Ма лӕппуты ӕхсгӕ кодтой висы? Лӕппуты та маргӕ кодтой, да. Гыццыл сывӕллӕтты кой уӕддӕр? Ӕхсӕзаздзыдтӕ. Ма зӕгъӕм, ӕхсӕзаздзыд лӕппу рацыди, уӕддӕр ӕй маргӕ кодтой. Афтӕ-иу рахъуызыдысты ӕмӕ-иу хъӕуыл зылдысты мӕгуыргур. Ӕмӕ-иу къӕбӕртӕ куы бахастой, уӕд 16 хӕдзары гыццыл бинонтӕ нӕ уыдысты, нӕ? Ӕмӕ-иу нын райуӕрстой махӕн дӕр. Ну, ӕз хӕргӕ нӕма кодтон, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ. Афтӕмӕй нӕ фӕдардтой мӕй. Стӕй уӕд немыц нӕхиуӕттӕ нӕ чи уыди, уыдонӕн сӕ лӕгтӕ иуӕй-иутӕн партизантӕ уыдысты, ӕмӕ уыдон нӕ падат скодтой йедыл. Ныббырстой ӕмӕ немыцы асырдтой. Мӕ-иу мӕ фыдымад афтӕ загъта, йеддӕм ӕхсӕвы, дам, куыд гыбар-гыбур кодтой йедтӕ немыцӕгтӕ, уый, дам, хъуыстам. Стӕй нӕ уӕд райсомӕй рауагътой, ӕмӕ представьте себе, ёрдыгӕй сывӕллӕттимӕ дороги заминировали, ӕмӕ сывӕллӕттимӕ фӕстӕмӕ мартъийы мӕй схӕццӕ стӕм. Январы нӕ кӕрӕтты онг нӕ фӕдардтой, стӕй уӕд мартъийы мӕй схӕццӕ стӕм нӕ хӕдзармӕ. Ӕмӕ куы ссыдыстӕм, уӕд немыц нӕ хӕдзӕрттӕ нын сравнили с землей. О, ӕмӕ мӕ фыдымад, ӕвӕццӕгӕн, куы цыдысты, уӕд базтеттӕ, гобантеттӕ зӕххы бынты баныгӕдта. Ӕмӕ иу додон систам, ӕмӕ афтӕмӕй зӕххытыл хуысгӕйӕ цыдӕртӕ мӕнӕ меттӕ хуыдӕтты хуызӕн цыдӕртӕ акодтой. Честное слово, клянусь своими детьми, шестидесяти аз дӕр ма мах мӕгуыр уыдыстӕм. Цы бахордтаиккам, уый нӕ уыди. Ахӕм стыгъд нӕ бакодтой. Мах уый ӕрмӕстдӕр уӕхицӕй зӕгъыс ӕви? Иу 16 хӕдзарӕй чи сыздӕхти, уыдон. Уымӕн ӕмӕ хӕдзӕрттӕ нӕ ныппырх кодтой немыц, мӕнӕм ницы уыди. Ӕмӕ куыстам, иууылдӕр куыстам, мӕ уалдзӕг куы рбалӕууыди, уӕд-иу цин кодтам. Херуыртӕ йӕ хуырхӕг фӕзынди быдыры, мӕ цомут, мӕ уыдон ӕрӕмбырд кӕнӕм, мӕ иу хуырхӕджытӕ, пысыратӕ, хъолотӕ, афтӕ цыдӕртӕ. Мӕ иу нӕ фыдымад авд хуызы кӕрдӕгӕй йӕ хуырхыл йӕ сфыхта. Сахара, кӕд ма кӕд ӕй сымахӕй дӕр исчи нӕ зонын. Сахарайы сфыхта, мӕ иу исчи сыхӕгтӕй фиу муртӕ куы авӕрдта, уӕд иу уыдон ныппӕрста. Ӕмӕ уый йӕ хуыздӕр хӕринаг. Ӕмӕ уый нӕ хуыздӕр хӕринаг уыди. Иу мӕ фыдымад хъуг, нӕ хъуг дӕр фӕстӕмӕ не стардта. Не ссыди немӕ. Мӕ иумӕ цыдӕртӕ рдыгъта. Ӕмӕ иу партийы бинонтӕ зӕгъӕнӕм хъӕу дӕр Хиосы 16 хӕдзарӕй хӕдзармӕ афтӕ мӕнӕ куиты каст кодтой хъӕу дӕр. Ома, дам, партийы бинонтӕ ӕмӕ мӕ фыд председатель колхоза нӕ уыди, мӕ, дам, фосӕй нӕ радта, нӕ байуӕрста, нӕ сӕ радта адӕмӕн, мӕнӕ ме уый тыххӕй куыдзы каст кодтой. Кима, ир афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ мӕнӕ Басаты Барис дӕр сымахимӕ уыдис, стӕй ма ӕндӕртӕ дӕр. Абон ир иоцы цаумӕ, иоцы хъуыддаг у, кӕрӕдзиуыл сбаста. Ныр дӕр ма уын ома бастдзинад и? Уӕдӕ, ӕз Борикмӕ куы бацӕуын, даже проходной афтӕ куы фӕзӕгъын, Борик зӕгъын, уӕд худӕгӕй мӕлын байдайынц. Борис Бестауович, там. Ме зӕгъын, ӕз Бориккӕй зонын. Ӕмӕ куы бацыдтӕн хер, и просто так даже иногда заходили. Уӕд-иу сыстади, рацыди-иу, мӕ къух-иу мын райста, йӕ хъӕбысы-иу мӕ акодта, ӕрбадын-иу мӕ кодта, куы та-иу мын шоколадный плитка. Мы очень дружно. Ну уый та Уӕлахизы боныл куыд сӕмбӕлыс ды дӕ бинонтимӕ, куыд ӕй ӕрвитут? Куыдтой-иу ӕхсӕвӕй-бонӕй. Ай махӕн победа нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ мӕ фыдӕн ма ӕртӕ фсымӕр уыди. Ӕмӕ хер мӕ фыд сельхоз фӕци, ме ннӕ фыдыфсымӕр йӕд фӕци, мӕнӕ ахуыргӕ университет, ныр университет, фӕлӕ пединститут, о, хёй фӕци, аннӕ фсымӕр та уӕлӕ пехотный училищейы хуыдта мӕ фыдымад. Иой фӕци ӕмӕ куыддӕр ацыди, куыддӕр ын направлени радтой, афтӕ хӕст байдыдта. Аннӕ та дӕс фӕци, мӕ уый дӕр ацыди хӕстмӕ. Цыппарӕй дзы иу дӕр нал сыздӕхти. Мӕ-иу мӕ фыдымад Даже мне трудно говорить. Мӕ-иу мӕ фыдымадӕн йӕ цы бӕрӕгбон ӕрцыди, зӕгъгӕ, уӕд-иу. Нӕ хӕдзар рӕзт-иу рацӕуӕн нӕ уыди, йӕхӕй-иу куыдта, хъарӕг-иу кодта. Афтӕмӕй фӕстагмӕ мах мӕ фыдыхоимӕ йедмӕ ацыдыстӕм туристический, мӕ йын афтӕ зӕгъын, дадайӕ хуыдтам. Дада, зӕгъын, хердын цы сласон уырдыгӕй. Милая женщина была, самая милая женщина. Мӕ дын зӕгъын, дада, хер цы сласон. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, ницы, дам, мӕ хъӕуы памятниктӕм, дам, ма-иу бакӕс, кӕд, дам, дзы мӕ фырттӕ исчи, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу хъарӕг кодта, цалынмӕ марди, уӕдмӕ-иу хъарӕг кодта. Ӕмӕ хер куы бакастӕн дӕлӕ, знон дӕр, ӕндӕр бон дӕр йӕ уыдтӕн, ныр дӕр. Сколько там липовых людей. Ӕз зӕгъын, уыдонӕй фылдӕр радзурин. Ер. Мах цы уавӕрты фӕцардыстӕм, уый ничи зоны. Кимӕ йе роды цард абаргӕйӕ, афтӕ зӕгъыс, цы уавӕрты фӕцардыстӕм, аргъ цӕмӕн кӕныс царды? Уал азы фӕцӕргӕйӕ, ахӕм фӕлтӕрддзинадимӕ. Стӕй цӕмӕн хъӕуы аргъ кӕнын дӕумӕ гӕсгӕ? Здоровьен больше ни для чего. А чем? А где жизнь? Жизнь нету. Ӕртӕккӕйы цард цард у, кӕд студиимӕ исут, уӕддӕр нӕ зонын, фӕлӕ Имӕ бауырныдта, ӕвдисгӕ дӕр ма дӕ кӕнӕм. Аллах! Липовая, липовая, большинство липовая. Уӕлӕ Мӕсхаг Залеев ӕмӕ истребитель уыди. Никуы никуыдӕм рацыди. Хер дӕр никуыдӕм ракуымдта. 97 лет человеку. Уымӕн ӕмӕ неправда тоже много. Кима, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕн дӕр сӕ фыдбылыз, сӕхиуӕт фыдбылыз у, фыдӕхӕй схонӕм цыфӕнды номыл куы уа, уӕддӕр. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, рдӕбон куыд загътай, уыцы бӕрӕгбон дӕуӕн цӕссыгӕмхӕццӕ хуымӕтӕджы нӕу, уымӕн ӕмӕ кӕд цин кӕнӕм, уӕддӕр адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ, кӕмӕндӕр та йӕ буары хъӕдгӕмттӕ дӕр ногӕй дудын райдайынц, ӕмӕ мӕнӕ кӕмӕй дзырдтай, йӕ фырттӕм чи нхъӕлмӕ каст, уый, ӕвӕццӕгӕн, Уыцы зӕрдӕйы ахастимӕ. О, мӕгуыр. Ӕмӕ о, мӕ уын уый дзырдтон, ӕмӕ куы ссыдыстӕм, уӕд ӕм уый мӕ ӕфсымӕримӕ хицӕнӕй цард. Мӕ куы ссыдыстӕм, уӕд ӕм уырдӕм бацыдтӕн. Дада, зӕгъын, куыд дӕ? Мӕ, дам, дзӕбӕх ӕмӕ йӕ дзых ныххӕлиу кодта ӕмӕ мӕм ӕнхъӕлмӕ каст. Ӕмӕ, зӕгъын, ферох мӕ, честно говоря, она афтӕ мын загъта уый. Стӕй йын ӕз афтӕ зӕгъын, дада, зӕгъын, уыцы каст фӕкодтон, уыцы каст. Мӕ дзы, зӕгъын, нӕ федтон махуӕттӕй никӕй. Мӕ мӕм ницы сдзырдта. Дыккаг бон райсомӕй базармӕ ацыдыстӕм, мӕ фӕстӕмӕ куы ӕрбацӕйцыдыстӕм, уӕд нӕ сыхӕгты ус афтӕ зӕгъы, тагъддӕр, дам, ма уӕхимӕ атӕхут, уӕртӕ, дам, уым цыдӕр ӕрцыд. Бацыдыстӕм мӕ мӕ фыды мад мард. Фӕстаг цӕф ын, ӕвӕццӕгӕн, уый ныккодта дӕ хабар. О, Мӕ бахатыр кӕнут, что я так, Ницы ну я кӕнын. вам от всей души, мӕ Ницы уды, кӕнын. мӕ зӕрдӕйы куыд ӕвӕрд уыдысты, афтӕмӕй уын сӕ радзырдтон. Кимайрӕсы бон дын уӕддӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы, дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, афтӕмӕй нӕниздзинадӕй ахсджиагдӕр ницы и. О, Ӕнӕниз, ӕнӕниз куыд уай, дӕхиуӕттӕ, дӕ бузныг, лӕвар чи стыр уыдон. бузныг. Иу чысыл лӕвар дын бацӕттӕ кодтам. Цӕй-ма, Ракӕдгӕнӕн о, Мӕнӕ, мӕнӕ Остап. йӕ ацы рӕсугъд дидинджытӕ Ой, стыр бузныг, дӕуӕн стыр бузныг. Абон нын нӕ бӕрӕгбон дидинджытӕй саив кодта Цветы Осетии, зӕгъгӕ, городские цветы, ӕмӕ сын уыдонӕн дӕр бузныг. Стыр бузныг. Кима, дӕуӕн та дӕр Исты раст нӕ загътон. Тынг раст загътай, цыдӕриддӕр дӕ зӕрдӕйы Цыдӕриддӕр мӕ зӕрдӕйы уыди, уыдон ын загътон. Хорз. Бузныг. Бахатыр кӕнут. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, абон нӕм студийы уыди Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Челӕхсаты Кимо.